Esta pregunta es una buena pregunta porque hay personas que han entrado con permiso, hay personas que han entrado y aunque la entrada no era con papeles, tiene una petición pendiente de otro miembro de familia desde año 2000. Pero normalmente si no tiene una entrada legal, es una que se llama el proceso consular y la última etapa del proceso es una entrevista en su país. Pero una entrada y con visa y no salidas después, se casa cuando visa es disponible puede ajustar su estatus en Estados Unidos. Excelente información.